Hi guys. So, wetin be this man name? Odera. Odera, ị gbalịghị at all. You no try. You no try. The rest people dey come settle Lord of Lemon house. But your own different. As a chief title man wey you say you be, no be so dey take dey settle matter. No. No be so dey take dey settle matter. No be so at all. No be you come person house, fine. Na ọ sị onye kpara nkụ arịrị kpọrọ ngwere oku. Na Lemon me blame. I wish Lemon use the number 6. All this thing for no dey happen. No be you be to dey marry. And no be you go end am. Odera wey you come now, come dey insult your wife. Then you go insult this one, you go give me permission to throw this one. Why you go dey say this one? The person wey dey call this one, e no get name. If elder respect himself, respect go reach him hand. You no go just dey say this one. And this one, the person wey dey talk now, you know him name. Even if you no know him name, you go put caution respect. Why you go come? You say you wan come settle. You give me permission to throw this one out. Ke wo fen kupo. No be so. Abi you think say na comedy dem dey do or na dem dey act film? Na Nollywood acting. You know say you no get wetin you wan offer to come settle for the matter. You sit down for your house. This insult wey you collect now, dem for no come insult you for your house. Or as you go marry that Liberia girl, abi this thing wey you with am play, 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 belle come. Who go come now, waka come insult that lady there? E no dey. Nobody wey no dey get challenges for e home, but this Lemon own don too much. On New Year now, una use quarrel take start. Even if una no see who talk to una, una no go advise una sef, caution una sef. Which kind thing be this one? Odera, you get luck say no be, man no put am say no be me. I for throway you out because that nonsense I no take am. As you waka come, you wan come settle, you come dey insult the women like say dem be, even if say na house girl, dem don insult am like that. So next time, if you dey go person house, you wan go settle matter, learn how to talk. If you no sabi talk, stay your house. Stay your house. Nobody go come question. Now you don collect insult, you dey say you be title chief. No be so, eh? Make we learn how to dey mind our business. Please, when you come across my video, please like, share, follow. If you never follow this page, follow. Bye.